Elle est née sans mère, armée, casquée, criant la guerre en jaillissant du crâne de Zeus. Elle ne fut jamais une enfant, jamais une amante, jamais soumise. Athéna, la déesse aux yeux pères, incarne la sagesse, la stratégie, la guerre juste. Elle est l'esprit qui dirige l'arme, la lumière au cœur de la tempête. Dans cette vidéo, plongeons dans la vie, les mythes et les secrets d'une divinité aussi puissante qu'énigmatique. Athéna, la Vierge éternelle, l'ombre de la justice divine. Tout commence par une prophétie. Zeus, roi des dieux, apprend qu'un enfant né de Métis, déesse de la prudence, surpassera son père. Craignant de revivre la chute de Cronos, il agit. Un acte terrible. Il avale Métis. Mais ce qu'il ignore, c'est que Métis est déjà enceinte. Et dans le ventre du roi de l'Olympe, l'enfant se développe. Pas un simple bébé, mais une déesse, intelligente, puissante, impatiente. Le jour vient où Zeus hurle de douleur. Un mal de tête si violent qu'il fait trembler les cieux. Héphaïstos ou Hermès, selon les versions, lui fend le crâne. Et de cette brèche divine, Athéna jaillit. Armée d'une lance, d'un bouclier, casquée, éblouissante. Son cri de guerre résonne à travers le monde. Elle est née, et rien ne sera plus jamais comme avant. Athéna n'est pas Arès. Elle ne se bat pas par fureur. Elle n'est pas une tornade de sang, mais un vent de stratégie. Elle incarne la guerre juste, celle qui défend, qui pense, qui prévoit. L'ordre face au chaos, la tactique face à la force brute. Elle est aussi déesse de la sagesse, des arts, de la philosophie, des inventions. Elle inspire les bâtisseurs, les penseurs, les rois avisés. On lui attribue l'invention de la charrue, du navire, de la flûte, de l'armure. Elle est la patronne des artisans, des stratèges et des cités. Elle ne cède jamais aux passions humaines. Vierge éternelle, elle ne prend ni époux ni amant. Elle règne, seule, et cela suffit. Un jour, Poséidon et Athéna se disputent la protection d'une ville nouvelle. Le roi local, Cécrops, demande à chaque dieu d'offrir un don. Celui dont le présent sera le plus utile remportera la ville. Poséidon frappe le sol de son trident. Un cheval surgit, ou une source d'eau salée selon les versions. Puissance, rapidité, mais peu de sagesse. Athéna s'agenouille, touche le sol et fait naître l'olivier. Un arbre nourricier, durable, inaltérable. Huile, bois, nourriture. Un symbole de paix et de prospérité. Le peuple choisit Athéna, et la ville prendra son nom, Athènes. Depuis, l'olivier sacré pousse toujours sur l'acropole. Et la chouette, messagère de la déesse, veille sur les esprits de la cité. Athéna aime l'art, mais elle ne tolère pas l'arrogance. Arachné, une mortelle talentueuse, ose défier la déesse à un concours de tissage. Son œuvre, un chef-d'œuvre. Elle tisse les fautes des dieux, leurs trahisons, leurs mensonges. Même Athéna en est secouée. Mais ce qu'elle ne supporte pas, c'est l'insolence. La jeune femme, trop sûre d'elle, oublie l'humilité. Athéna déchire la tapisserie, frappe la tisserande. Humiliée, Arachné tente de se pendre. La déesse, dans un dernier geste cruel ou miséricordieux, la transforme en araignée et condamne sa lignée à tisser éternellement. C'est ainsi que naissent les araignées. Et une leçon, même le génie doit respecter les dieux. Athéna n'aime pas les foules, mais elle choisit certains mortels, des héros, et les façonne. À Persée, elle offre un bouclier poli comme un miroir pour vaincre Méduse. Elle ne combat pas pour lui, elle lui apprend à penser, à éviter le regard pétrifiant. Avec Héraclès, elle reste proche. Elle le guide, le tempère, le soutient dans ses 12 travaux. Mais c'est avec Ulysse qu'elle montre sa loyauté la plus remarquable. Elle veille sur lui durant toute l'Odyssée, lui souffle des idées, le protège des monstres et des dieux. Ulysse, le roi rusé, l'homme qui pense avant de frapper, son favori. Car Athéna aime ceux qui savent ruser, mais sans trahir.
Combattre, mais sans haïr. Résister, mais sans faillir. Athéna est juste, mais implacable. Elle punit la violence, mais frappe aussi l'insolence. Elle récompense l'intelligence, mais rejette l'orgueil. Elle n'aime pas la féminité libre comme Aphrodite, ni la sauvagerie d'Arès. Elle est l'équilibre, l'ordre, la perfection, à sa manière. Elle reste vierge, non par peur de l'amour, mais par refus de l'attachement. Elle appartient à la cité, pas à un homme. Certains la trouvent froide, d'autres divine, mais tous la craignent. Des millénaires, après la fin des cultes antiques, Athéna est toujours là. Son nom est gravé sur les frontons. Ses statues veillent dans les tribunaux. Son esprit souffle dans les constitutions, les lois, les écoles. La chouette d'Athéna est toujours le symbole de la sagesse. Et son casque reste sur les logos militaires, les universités, les bibliothèques. Elle incarne aujourd'hui encore l'alliance entre force et intelligence. Une femme libre, forte, stratégique, respectée, redoutée. Elle est la pensée quand la violence gronde, la justice quand la haine aveugle, la protection quand l'esprit vacille. Athéna n'est pas une déesse comme les autres. Elle ne cherche pas l'amour. Elle ne provoque pas la guerre. Elle est la voix que l'on entend juste avant le choc, la pensée qui guide, la main armée, le regard qui juge, sans cligner des yeux. Elle est la cité, le cœur de la raison. Et tant que l'homme cherchera à construire plutôt qu'à détruire, Athéna marchera à ses côtés.